mis Ceitidh agus haimí nam hítear Gaelic san cóirla lábhracha tua agus cuiteach haimí nam chóirdainithe na Gaelic an gríomh san cóirla lábhracha tua. Haimí nam olanach ag olthaigh lásachu a dhéanú Gaelic agus Spáinteas agus cuiteach bhí sé an na Gaelic. Ba Gaelic ag má henar fó hús agus ha céaldan acham rí éiste tua. Háilteach mí dúntaigh na Gaelic go cearst ag olthaigh lásachu nuair de bhainní siadaíoch bliana hús. Haimín dóchas céimnachuig ann san ácmhíos agus haimíar sin lentú nóram le bhí féin corman brín ann an suighian obrach agus bharach gur sin haimíar sin lentú nóram le bhí sein an na Gaelic. Haimí chótalíte an duais seo bhuanachuig agus haimíar sin tainmhór ará gan thula duine chud menamisteach i do hon agus cuiteach tainmhór ga duaisean na Gaelic.